Hingke tabuk chwng media ni bisingtwi, haikhe ba social media ni bisingtwi nukha je Kamalpur o je gothona wngmani, a je gothona wngma to belai no chwng kha khamjak tei bwkha tongthokya. But haiphano details babe chwng abono saimanya kho. Chini, chwng saimanai chini leader ni bisingtwi, haikhe ba ayangni je leader bising abo tamo wngkha bwskango chwng saimanai. Haiphano o jaga chwng hai se 23 tarik August civil society organization bai ringjak je 24 ghonta je bondo All Tripura strike o jotono support khaimani bisingtwi chwng o jaga jotono o Bisramganj area o, Bisramganj area, Den Bazar ni National Highway tai Bisramganj Raja Chomni o chwng oro picketing khaikha. Yango hwnkhe jotono peaceful, haikhe ba jotono support ni bisingtwi je protest abo kaham no wngkha. Hingkhe aboni bagwi nai, chini dara ni bisingtwi ani gana o dara tongo, boni naikolmani bisingtwi tei kwbangma senior citizen joto gani gini lukurokni bisingtwi chini o protest no successful khaikha. Aboni bagwi ani personal theke haikhe ba chwng hai se o local ni wngwi nai hai se civil society organization ni je oro tongwi nai jotono chwng chini kha kaham tei bongno chwng chibai yapharo. Tei bwskangni je omo hai kwbangma chwng thansa khe okhorma jaga o chwng jotono thansa khe ma ongkhorlainai. O kokno no ang o nokni media ni bisingtwi nokno kok kwchar muchungo. Hambai. Tabuk chini Sir Ranjit twi dolmani bisingtwi tabuk joratwi je kok tongmani ba haikhe ba boni kok tongni bisingtwi tabuk 24 ghonta, miya to 24 ghonta je 13 tarikh o, 23 tarikh o je 23 tarikh October o je wngmani, omo to just trailer siko hwnwi sao. Bwskango chwng teibo choba kotor wngnai hwnwi chwng kha khaio. Tai joto lukurok bo haino jotono o jaga ongkhorna bagwi haikhe participate khaina bagwi ni ready wngjak. Tabuk chwng twi dolnai chini leader, haikhe ba civil society organization leader, haikhe ba joto regional party ni leader borok tamni uansugwi tong, abo chwng boni kok rok, haikhe bo boni kok tongno simi chwng khna mane nasingwi tongo. Hingkhe ani yagra phasing hingkha hingkhe chini dara, dara no jotono sinio, boni mung khe to sana nangliya. Hingkhe yang hingkha hingkhe chini civil society organization ni chwng o local ni no chini Salka Debbarma, yang hingkha hingkhe ani debra phasing tongo Burunjit Debbarma. Ani mung hingkha hingkhe Jibon Debbarma. No, chini lukuni Tripura hani jotto takhuk chong, bukhuk chong, yong chong, mama songno belai khe hambai ma rwo. Tai oro press media rokno hambai. Tini chini Tripura hani history ni twiwi kok swngna phaimani bagwi. Tini chini oro achuk laijak ani civil society ni leader, ani yakchi yagra achukjak. Karon khe mo hai, Tripura ha wngkha rajani ha. O Tripura ha wngkha rajani ha. Kusung kusung raja twi dului phaimani o ha. O ha o 70 bosor romwi tabuk sak jora bonchito khe khiklaijagwi tongkha Tiprasa rok. Abo to Tripura hani borok jotono sai mano. Aboni bagwino political leader rokno chwng uansukmani khub khom khom khe ma tongmani agi. Political leader ao chini dabi dawa rokno tubui rwphai manani hwnwi nai asalai jotono tonglaimani. Phiyaba tabuk nukha je political leader rok kok simi kothoma kothoma. Ekdom kok khe tini no rwsinai. Omo hai khe sao mankha hwnkhe no. Kintu tabuk nukjakha mungsa samungo chukya political leader rok. Sudu borokni bagwi simi borok uansuk laikha nani khasongo, aboni bagwi tongmaliya Tiprasa rok, Tipra hani borok rok uansuk mansi, uansugwi, uansuk chukbai paisuka, tong sugwi maliya. Aboni karonwi nukha kisusta swkang, koyek masni swkang, tinibo nukha Gorango Rudropalni bukhukni kokno je Tipra ha se Bangali sthan wngwi thangkha phung. Tipra ha bahai khe Bangalistan wngwi manai? Kusung kusung raja chamani a rajani history, Rajmala biyang khibirikha borok. Nukya da borok? Aboni bagwi ang obono sanani muchungo Gorongo Rudra Pal no. Bini boyos tai bwswk tong sinai ba? Bini chehra kongkal hai ching tongo. Bosa se kotorma kotorma khe kok sai tongo. Sudu uttejona, jati danga, omo hai phwnangnani kok sai tongo. Aboni bagwi Tiprabasi rok wansok di, twma wansa, twma Tiprasa, twma thuruksa, jottono wansok di. O sikok no le sikok hwnwi no ma sachinai chwng. Karon tatal, batpar, aborokno chwng batpar hwnwi ma sanai. Karon tangwi hwnkha khe sinomo laibuma se tongo. Rajani kusung kusung raja chalok thangmani. Aboni bagwi chwng a borokni o Bangalistan ni samano Tiprasarok ba Tiprani nagorikrok soijo doijo khaimani karonwino control khaimaliya bongna khorangno khwnawi. Aboni bagwino civil society 24 ghonta bon dagok kha. O 24 ghonta bon dagok thani nukha nirapotta bahinirok Tipra hani niropokho babe samung tangkha. Kunu party side twi tangliya hai se. Kaham khe borom rwkha je borok o 24 ghonta bono je jagao, je jaga bathago, je jagao chini borok jak joma tongo, a jaga borok kaham khe nirapotta rwui nai, osringkhol rokni mwthangwi narwkha. Tamo hwnkhe kaisano chini Komolpur Santi Bazaro aro hwnkhe nirapotta bahini rok kisisa technique bul ni karonwi nai walaimung bulaimung wngkha, system gothiliya ni karonwi. Phiyaba aro bo borok khub chesta nakha mwthangnani bagwi, tamo khe borok a technique maliya ni karonwi borok deraui thangkha. Hingkhe tabuksak jora to baksa injure tongo, hingkhe police naimwthang bahini rokbo dukhu manjak tongo. Karon aboni bagwi ani kha ba chini civil society ni hoite abono kha khamjak tabuk, abono bahai khe nirapod rwnai ba abono bahai khe solution khainai, abono uansuk tongo chini leader o. Phiyaba chwng haino tongglak, omo oswk bai paiglak, omo ekmatro tabuk sak jora o civil society je chengmani omo, dorana romdi milok kainani bagwi jaga naima hai siko. Jaga naidrop siko, omo oswk bai thakya ko, kintu omo jokhon bachaui nai bwthai theno aphur se Tiprasa ba Tipra o santi batta phainai, santi batta tubunai o civil society rok bisingtwi no. Karon jonogon khalai maya kwrwi, jonogon ni bisingtwi no joto kisu wngo. Omo lekha poriwi chakri namani ya hai se. Jonogon je borokno hamjago, abono no leader swnamo. Karon chwng tai oro je India ni kerong raida ni mutabek chwng oro samung tangwi thanai, kebono jobordosti khalainai, segwi nanani a sujug chwng rwglak jonogon rok. Je hamjakmano vote rwnani thangkha, vote no segwi namani, abo hai rok chwng rwglak. O civil society tao kwrak khe bachakha, kaham khalaino chwng obono samung tangwi thanai. Aboni bagwi Tripura hani takhuk tei bukhukrok chwng kubuino twi uansukna nangsinai. Chwng jemon ADC area, ADC manphuru bahai khe mankha, abo to norok sai mano. Tamo khe o ADC area je chwngno khai rimani bukung bara rokno, o ADC area o chini bukung barani jaga no wngnani wngthung. Abo hai kheno chwng jotono chetona khe ma khainai. Kana se nana se jebabe chini ADC area o je beaini babe asroi nai tongmani, abono chwng jeswk mano nornani ma uansuknai. Hai saraya sale chwng tei mwthangjaknani lama kwrwi kha. Chini o ADC area o kwbangma jaga segwi tongkha, bebsa banijyo segwi tongkha, Tiprasa rokni hamkraino segwi tongkha. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok political no chwng torjakyaui, rajnitik ni banner o thangyaui, national flag ni banner tola o phari chwng baksa jotono chiri khoklainai. Aboni bagwi ang teisa Tipra hani borok dopharokno ang abono kobogo, joto wanjwi kwcham phainai thuruksa rokni bisingo agini rajani amalni wanjwi rok, borokno bo ang obono koinai, thansa khe bachai yapri romnani bagwi o beaini asroi namani no jeswk phano nornani bagwi chwng baksa khe ma uansuk laisinai. Oswk jora twi saino jotono khulumbai khe hambai. Kaisa swngkha hai se chini salo di Bangla hani ID card tei Bangla bose khoroksa Bangladeshi go back nai. Boni se Bangladesh o bo kaisa ID card, hai khe birth certificate, joto tabuk social media o viral wng tongkha. Abo twi tamo sanai? Abo chini Ranjit sir, karon ang bo haino, ang Suron Debbarma, ang bo jaga achai, bo jagani bahai khe thangkha, abo Tipra hani borok no sai mano. Ang Bangladesh o thangwi ani bumung tamo rwmani Manik Tipra tongo. Karon ang jokhon Suron Debbarma hwnwi nai berai kha, ang tor tabuk romdi, silai twinai. Jokhon beaini hinjak tongkha, ang to NLFT ni royal borok army ni khoroksa adong plus obo officer. Ang tini a jaga Bangladesh o thangwi ang NLFT ni omotwi phona officer hwnwi nai Suron Debbarma hwnkhe ano Bangladesh o romwi khibnai bwle. Eko to ang Bangladesh o tongnani bagwi ang bo to kotor rokom no bumung ma sainai, ani guardian swnamwi ma tonnai, bebak kagoj potro thik ma khainai, hakhe se Bangladesh o ang tongwi manani bwle abo kunu ya. Abo hai kheno social media o chini Mukhyamantri Manik Saha, Manik Saha ni hai khe ba tai Biplab Deb ni abono khobwi bo chini Ranjit sir ni bongni khorokthani mungwi kwbangma potrika o hai khe social media o kwbangma viral wng tongo. Abono twi tamo mane sana muchungo abo se. Kwbangma tabuk sai tongkha, bo se khud Bangladesh ni bo se. Chini Mukhyamantri Manik Saha bini bai chini Ranjit sir ni hor sal. Buchiwi nadi, abo hor bai sal hai se. Ranjit Debbarma bo jaga achai, buro torwi thang, bo tamo khalai thangkha, abo laibuma sa sanai. Karon ang niji Kumilai Central Jail o, Muradnagar thana o romjagwi Kumilai Central Jail o 13 mas 7 din chopjagwi phaikha. Ang aroni bahai khe yokkha. Ang Moulovi Bazar, Sylhet district ni aroni kaisa Kalasora hwnwi tongo, aro Debbarma busti tongo, aroni bumung, guardian ni bumung nawi se ang Bangladesh Kumilai Central Jail o 16 borok hwnwi bumung rwui, Debbarma rwui, ang aroni kagoj potro bai se ang Bangladesh Kumilai Central Jail ni yogwi phaio. Tam sanai bo Gorango Rudra Pal, bo thwinani swkang abo kaphra mansi. Bo to thwisinai no, thwinani swkang kisa sari kwlangani hwnma se. Kintu o bwchwlwino khosanai Gorango Rudra Pal ni bwsano twiwi judi Tipra hao uttejona sristi khaina naio Bangali baira, eke tonglai glak hai se. Tonglai glak, bahai khe tonglai glak. Karon naidi ang khoroksa bumutwi borok abo India government ni jotto sena bahini no sai mano, hajar hajar lakh lakh sena bahini twi di phirgwi se o Suron Debbarma no romnani maya. Tamo hwnkhe tini ang o bukhukno khuloknani ma naikha, tini jokhon India government jokhon saklai rwkha, norok kiphilwi phaidi. Santi sompoti ni mwthangnani bagwi, ha, bulainani toklainani nangya, gonotontro ni bisingtwi nongni dabi dawa bibhinno norokno chwng rwnai phaidi, nongkhorwi phaidi, norokni sujog subidar bebak rwnai hinwi nai sawi twi phaimani bisingtwi se, o hamjakmani bising se Tipra hao tini sak jora santi tongwi tongo. Judi Gorango Rudra Pal ni bwsano twiwi uttejona sristi Bangali baira jodi korte chai, kintu ar Tripura rajye shanti thakbo na. দেখেন, 80 সনে যে সময় দাঙ্গা হয়েছে, কিন্তু তিপ্রাসাকে সব শেষ করতে পারছেনি, কোনোদিন পারেনি তো। কিন্তু সৃষ্টিকর্তা আমাদের স্বয়ং প্রভু, কেউ কয় আল্লাহ, কেউ কয় ঈশ্বর, কিন্তু আমাদের স্বয়ং প্রভু Jisu Khristo ni bisingtwi, Apa Kaitho ni bisingtwi, bini nirdesh sara kaisani langmano tei kaisa nai maya. Abo chini puitu tongo, bisas tongo, sotni dongso kwrwi, o sot salsa haino uthi phainai. Phiyaba o soitan bo komornai. Tabuk main issue hwnkhe chini Tripura joto tongmani miya tei O buru thuruk hwmarokno abo mai kwrwi chwkap nangmani hai se. Hudda magna ta khaidi hai se. Mai kwrwi chwkap nakhe tamo wngnai, yakung yoknai. Sak bai sak walai laikhe, sak bai sak phel laikhe, sabo komornai. Nini mokol bori kwrwi khe kheno bwswk jora mwchangya norok saida man. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok o buru ba thuruk hwnmano twiwi bibhinno media ni bisingo hoito kisa kasle mano kok satani, tabo ang kok satani bo kasle mano. Karon obono chwng wansugwi nakarlaiwi Jotono twisuru bamsuru khaiya hwnkhe jaga sogwinani bohut kosto nangnai. Borokno nasilerwi butharma singbai je somadan wngnai ta wansok di. Ang tei kaisa kok sanani muchungo. Borok butharkha einai somadan kunu dino wngya. Maichlam kolsa hao kwlai achai khe a maichlam maitang nongkhor khe maitang taksani koita maichli pai sai da man? Same borok butharkha bo a butharmani bisingtwi bini takhuk bukhuk jati gustini bisingtwi kwbangma hamya gerebwi phaio. Aboni bagwi chwng sak bai sak deranani ta thani hamnani lamao se chwng thani takhuk tei bukhukrok.